Мӕ мӕгуыр Стефан! Мӕ мӕгуыр Люси, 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 дӕхиуыл фӕхӕц. Бирӕ удхӕрдтӕй нӕ бахъуыдис. Цас Стефаныкъулмӕ йӕ уд систа. Зӕгъ-ма, боны йӕхи куыд хатыдис? Ӕппындӕр ӕм ницы уыд ахӕмӕй. Тынг хъӕлдзӕг уыдис. Зӕрдиаг хӕрд бакодта къуыдырфых дзидза. Ӕрмӕст уыцы фембӕлд куы нӕ уыдаид, дӕхӕдӕг ын куы дзырдтай, мастӕй дӕхи хъахъхъӕн, зӕгъ. Бӕргӕ йын дзырдтон. О, йӕ чызг Люси йӕ лӕгимӕ ам уыд. Люси? Фӕлӕ цыппар азы кӕрӕдзимӕ дзыхӕй куы нӕ дзырдтой. Ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон, фӕлӕ дын ӕхсӕвы 12 сахатыл ӕвиппайды дзӕнгӕрӕг Стефан хӕдзарыл йӕ тӕккӕ кусгӕйӕ. Ӕмӕ дын мын афтӕ, Луиза, ӕхсӕв дам нӕм исчи куы рбацӕуа, уӕд дам дӕм уый диссаг ма фӕкӕсӕнт. Уый дам хъуамӕ мӕ чызг ӕрбацӕуа. Фырдиссагӕй фынӕй кӕнынмӕ ацыдтӕн, ницуал загътон. Сахаты бӕрц нӕма рацыдаид, афтӕ мӕ сынтӕджы хӕрдмӕ фӕхаудтон. Стефан цы хъӕр кодта, йӕ лӕдзӕгӕй-иу стъол куы рхоста. Сымах, дам, уӕ чъизи митӕн мӕнӕй ӕмбӕрзӕн ма аразут. Цыдӕр ахӕстоны фыдракӕнды кой дӕр скодта. Куыддӕр ацыдысты, афтӕ дӕу ма уадздӕн. Дӕ разы. О, фӕлӕ дӕ иунӕгӕй цӕмӕн дӕ ам? Иннӕтӕ кӕм сты? Мадам Буасса знон йӕ фӕллад уадзынмӕ ацыд Италимӕ. Мӕ уал дзы ӕрбаздӕха. Цӕй, цӕй, цӕй! Дӕхи гӕрбхӕрыс. Стефан дӕ афтӕмӕй куы федтай, уӕд дӕм фӕхӕрам уыдаид. Стӕй фӕстаг ӕвзӕр нӕ фӕцардис, фӕлтӕ-ма бакӕс. Балцытӕ, романтӕ, сылгоймӕгтӕ. Ацы сылгоймӕгтӕ! Йӕ фыццаг самарды фӕстӕ сын кӕрон нал уыдис. Алыхуызӕттӕ ын-иу раст бакодта. Цы ног бинойнаг ракуырдта, уый дзы дыууиссӕдз азы кӕстӕр у. Уӕд ма исчи афтӕ кӕна аферисткӕ. Цӕй, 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 чи зоны Стефаны фӕндыдис мӕгуыр сылгоймаджы зӕрдӕ истӕмӕй барухс кӕнын. Уӕлдайдӕр та бынтӕ ныууадзынӕй. Ӕниу йӕ лӕсытӕ скӕны уый та. Сырх-сырхид цырыхъхъытӕ. Цӕй, Закъонмӕ гӕсгӕ йӕ бинойнаг у ӕмӕ йын фӕхабар кӕнын хъӕуы. Стӕй йӕ чызгмӕ дӕр сӕмккаг Мерикур у ӕнхъӕлдӕн. Йӕ лӕджы ном Людовик. Уый зоны Людовик. Стефан дзы йӕ удхӕссӕг. О, дӕ бон хорз. Профессор Гаррон дын. О, мӕнӕ дӕ кӕй сыхаг. Кӕмӕй кӕмӕй фехъуыстат? О, фӕндагыл сты кӕмӕйдӕр фехъуыстат. Ӕртӕхынц халӕттӕ сӕ холымӕ. Мӕ ссардтон, кӕм улӕфы, уый. Бадзур ма йӕм. На, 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 дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг, Люси, дӕхӕдӕг. Ӕз марды гӕххӕтты бланк ӕрбахӕссон, стӕй йӕ дзаумӕтты дӕр аивын хъӕуы. Афтӕмӕй куы ныфс, Маша Аллах, уӕд. Йӕ дзаумӕттӕ ивнӕ йӕ удхӕссӕг уыдта. Алло? Pronto? Домовратчику Итали? Алло? Клуб зӕгъыс? Мадам Бассер мӕ хъӕуы. Зынтӕй? Ома? Маскарад уӕм и? Йӕ уӕлӕ цы и зӕгъыс? Сырх-сырхид цырыхъхъытӕ. Зӕгъын, дӕ лӕг зӕгъгӕ амардис. Луиза, Луиза зӕгъ дзырдта. Чао! Мӕ мӕгуыр Стефан. Ног, ног роман фыссын райдыдта. Ног чиныг. Ӕрра дугъы кӕрон ӕрхӕццӕ. Филипп Гильдӕй дыууӕ къухӕй рацахста, къулмӕ йӕ нылхъывта. Гильд ӕмбӕрста, Филипп уацары кӕй бахауд, уый. Филиппа мидбылхудгӕ ӕргуыбыр кодта. Йӕ риуыгънӕджытӕ йын суӕгъд кодта ӕмӕ йын йӕ риутыл йе нӕдаст цӕсгом андӕгъта. Гильда къулыл ӕрбырӕгау кодта, ӕрхуыссыд цъӕх кӕрдӕгыл. Филипп йӕ къухӕй Еуый дын курдиат! Еуый дын Стефан! Алло, хъусын? О, Луиза дӕн. Сахат дӕр нӕма рацыд афтӕ. Профессор гӕрон дӕр ам ис. Хорз, бамбӕрстон. Чао! Мӕнӕ марды тыххӕй ӕвдисӕндар. Фыццаг цы хӕдтӕхӕг уа, уым ӕрбатӕхдзӕн. Фӕлӕ ма ӕмӕ дын цы загъта, хабар ын куы фехъусын кодтай, уӕд? Цыма йын тынг ӕхсызгон у. Ай дӕр Йӕ уӕлӕ йын цы скӕнон? Йӕ сау костюм ын сыгъдӕг кӕнынмӕ радтон. Фрак ма йын ис. Ахӕм рӕсугъд у фидауы, ахӕм. Лей, Люси, йӕ фатер тынг хорз у, парахат. Ӕмӕ дӕуӕн ахӕм фатер нӕу, нӕ хӕдсӕрмӕ куы цӕрыс. Нӕ, мӕнӕн иу уат къаддӕр, стӕй фылдӕр кусӕн уат. Зӕгъ-ма, кӕм ӕрхаудзӕн? Вивианмӕ? Уӕдӕ ахӕм зӕронд лӕгӕн йӕ рӕсугъд цӕстӕн бабӕллыд. Уӕдӕ йӕ бынтӕ иуылдӕр ныууӕй кӕндзӕн. Аферистка! Мӕнӕ фатер дӕр ныууӕй кӕндзӕн. Фатер дӕр уӕдӕ! Ма йӕм дзы тъымы-тъымайы фаг дӕр аззайдзӕн, суанг ма дзы йӕ чызг Люсьен куы рауӕлдай кӕна, уӕддӕр. Иу хӕдзар Корсикӕйы, иннӕ хӕдзар Швейцарийы. О, Швейцарийы банчы дуне хца! Ӕниу цы диссаджы нывтӕ Коро Рембрандт! Стефаны, Стефаны чингуытӕ милуангай тиражтӕй цыдысты. Зоны. Ох, ӕмӕ цы курдиаты хицау уыд уый та! О, мӕ мӕгуыр Стефан, мӕ мӕгуыр! Кӕми? Хатыр, хатыр, Луиза. Мӕ чемы нӕ дӕн. Диссаг та куыд нӕу диссаг. Дыууӕ сахаты размӕ ма лӕг удӕгасӕй лӕууыди мӕ ныхасыран. Ухӕдӕгӕй, уыдон дыууӕ сахаты размӕ дӕ зӕрдӕ ницӕмӕй фехсайдта, а? Цытӕ дзурыс? Ӕмӕ йӕм кӕд цы уыди, зӕрдӕхсайгӕйӕ та цыдӕр хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кодта. О, йӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕм райхъал дӕн ӕз дӕр. Хъуыстай нӕ ды дӕр? Къуырма нӕ дӕн. Рӕсугъд, иучысыл не хсӕн быцӕу ныхас дӕр рауадис, иунӕг чызг йеддӕмӕ кӕмӕн ницы рантыст, йӕ ахӕм лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара, ха? Суанг ма нӕ нӕ чындзӕхсӕв бон дӕр масты хай бакодта, цӕугӕ дӕр ӕмӕ уый тыххӕй нал кодтам. У, фӕлӕ мӕнӕ цы хуыйны? Луиза. Луиза. Афтӕ зӕгъыс, цыма, дам, цӕуылдӕр смӕсты и. Цытӕ дзурыс, цӕхӕртӕ калдта, ха? Ӕмӕ цӕй тыххӕй? Ницӕй тыххӕй. Иу хуымӕтӕг хъуыддаджы мын баххуыс кӕн, зӕгъгӕ йын загътон. 200 милуаны дзы агуырдтон. 200 милуаны! Уӕдӕ ма кайыс цӕмӕн вӕййы кайыс, а? Мӕ дӕр раст. Иу ныхас иннӕйы фӕдыл уый тӕвдӕй-тӕвддӕр кӕны, зыллӕгъстӕ кӕнын. Зӕгъын, ныр сабыр у, хъӕр-хъӕлӕба мауал кӕн, де нӕниздзинадыл ахъуыды кӕн. Йемӕ кӕсыс, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕйы дадзинтӕй кӕцыдӕр нытътъӕпп ласта ӕмӕ лӕг ӕрбамардис. Цӕмӕндӕр мардӕй тынг тӕрсын. Ды та? Омӕ хирург, куыд хъуамӕ дзы тӕрсма? Хӕдӕгай, ӕндӕрӕбон дӕ телевизорӕй ӕвдыстой операци кӕнгӕйӕ. Тынг цымыдисагӕй йӕм бакастӕн. Диссаг уый уыдис, ӕмӕ дӕумӕ кӕсгӕйӕ мӕхи хирурджы бынат хаттӕн. Афтӕ мӕм касти, цыма ӕз кӕнын операци, ды нӕ фӕлӕ. Цӕй-ма, кӕд гал не ргӕвдыс. Дарддӕр ма дӕм цавӕр фӕндтӕ и? Дарддӕр? Мӕнӕ, ӕхсӕн, ӕхсӕн. Ӕхсӕн? Мӕхицӕн ӕй никуы ныббардзынӕн. Фӕлӕуу, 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 фӕлӕуу. Мӕхицӕн зӕгъдӕй никуы ныббардзынӕн. Иу пъамайы цӕуыл нӕ кодтон ардгӕй куы цыдтӕн, уӕд. Сай, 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 дӕ рӕдыд ныббарста, Стефан. О, Стефан хорз зыдтон. Рӕстытӕ дзуры профессор. Хъӕндзинӕдтӕ уыдис дӕ фыдмӕ, чъынды, фӕлитой, фӕлӕ, фӕлӕ фыд-зӕрдӕ никуы уыд. О, фыд-зӕрдӕ никуы уыд, фӕлӕ дӕрзӕг уыд, дӕрзӕг. Лиси, дӕрзӕг дӕр нӕ уыд. Нӕ уыд. Дыккаг бон нын цы фӕдзырдтай дӕ ферох? Зӕххӕй сисынмӕ дӕр куы нал базыдта, уӕд исти адӕймаджы афтӕ дӕлджинӕг кӕны. Хи? Ӕмӕ уӕд ӕз мӕхи куыд дардтон, уый та? Ӕцӕг лӕджы хуызӕн Людовик. Профессор! Ау! Исчи мӕм фӕкӕсдзӕн? Табуафси кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕз. Профессор. Бахатыр кӕнут. Людовик, цыма нал бафӕраздзынӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Иуырдыгӕй дӕ хӕстӕ, иннӕрдыгӕй мӕ фыдымад. Зонын ӕй, зонын ӕй, зын у, тынг зын у, фӕлӕ ма бафӕраз иунӕг хатт, фӕстаг хатт. Ӕцӕг ссардзынӕ къуырисӕрмӕ уыцы 200 милуан. Тӕрсын къуырисӕр ахӕстоны куы смидӕг уай. Нӕ, ныр мын уымӕй мауал тӕрсы. Банкиртӕ мӕм 200 милуанимӕ сӕхӕдӕг згъордзысты, бауырнӕд дӕ. Ӕцӕг. Тӕрхоны лӕджы ныхӕстӕ дӕ ферох сты, Людовик? Нӕ ферох сты, загъта, зӕгъгӕ, дам, хӕстӕ кӕмӕй дарыс, уыдон сӕ хъасты гӕххӕтт ардыгӕй къуырисӕрмӕ куы нӕ райсой, уӕд дам дӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ? Ӕмӕ? Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсыс, цыма тӕккӕ къуырисӕр сӕ хъасты гӕххӕттӕ райсдзысты. Ныр мӕ бон у фаг ӕфстау райсын ӕмӕ мӕ хӕстӕ бафидын. Ӕцӕг? Людовик, офал дын чи ратдзӕн, уый ӕфстау? Чи нӕ ратдзӕн? Ме рдхорд, Маришаль! Дӕуӕн дӕ фыд цы бынтӕ ныууагъта, уый Маришаль куы базона, уӕд мӕм йӕхӕдӕг згъордзӕни. Проценттӕй мӕ ныххурх кӕндзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы уый хыгъд мӕ 200 милуаны байсдзынӕн. Люси, мӕ риуы сулӕфын райдыдтон, дӕ! Маришаль рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ дуар ын кӕд бахойдзынӕн, уымӕ. Барӕй уал мӕхи ныхъхъус кӕндзынӕн, цалынмӕ стыхса, уӕдмӕ. Стӕй уӕд проценттӕ ӕндӕр искӕй къухмӕ куы бахауой, уымӕй куы стӕрса, уӕд мын йӕхӕдӕг ӕрбахойдзӕн мӕ дуар. Людовик, ӕваст цӕттӕ у, бакӕсут ӕм. Нӕ, бузныг. Цӕй-ма, марды хуызӕн ницы ис, кӕс ма йӕм, кӕс. Дирижер дӕр йӕ разы ницы уыди. Уӕдӕ, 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 дирижер, цӕй, мӕнӕн хатыр. Авд сахатыл ма операци кӕнын хъӕуы. О, хӕдӕгай, ӕхсын, ӕхсын. Здахӕццӕ кӕндзынӕн ӕз. Бузныг, профессор! Люси, Люси, Люси! Мӕ мӕгуыр фыд, куыд ӕрбамард? Люси! Мӕ мӕгуыр папа! Людовик, Нӕ хъуыддагӕй исты куы рауайа, уӕд дӕ ма куы ферох уӕд, мӕ фыды раз хӕсджынӕй кӕй баззадыстӕм, уый. Цытӕ дзурыс, Люси? Ӕмӕ мӕ папа. Люси, Люси, Люси. Ӕз цӕуын Мэриамӕ марды фснайд бюромӕ. Уайгӕ. Цӕуын зӕгъын. Лю. Людо. Мӕтты-мытты-ма мӕ дзы хӕсджын уыдзынӕн. Стефан! Хатыр, фӕздӕг куы ауыдтон, уӕд мӕ цӕстыл сахъазди Хуыцау йӕ зонӕг. Ныртӕккӕ ӕрхӕццӕ дӕн. Мӕгуырӕг Стефан, уый ӕнхъӕлта чи уыд ӕмӕ... Йӕ чызг Люси ӕмӕ йӕ лӕгимӕ хылы фӕстӕ. Дӕхимӕ ма охыр. Уыдис мӕ нал ис, хъыгагӕн. Фӕлӕ ахӕм мардӕй амӕлын амонд у. Хуысгӕ рынчынӕй хъизӕмӕрттӕ куы кодтаид, уӕд хуыздӕр уыдаид, и? Дӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ дӕр 15 ӕмӕ 30 азы. Гӕнӕн нӕй, быхсын хъӕуы, ӕнӕ уымӕй цӕрын у. Мӕнӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕн. Мӕнӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕн. Хатыр ма, дам, ӕз сихор ацӕттӕ кӕнон. Стефан, ды кӕй амардтӕ, уый тыххӕй ам иуӕн дӕр йӕ аппетит нӕ фӕкъаддӕр. Алло, Франческо, ды дӕ? Ӕз дӕн ӕз. О, мон Дье, мӕ тигр. Цы? Бирӕ мӕ фӕцагуырдтай? О, нӕ, ӕнӕцӕугӕ мын нӕ уыд. Дысон, о, нӕ, ӕнцонӕй ахицӕн. Цы? Ӕхца дӕм нал и, зӕгъыс? Ӕмӕ дын куы ныууагътон къонверты. Фесты. Иууылдӕр дӕм фесты. О, мон Дио, зон-нӕ-зон къамӕй каст циу уый. Франческо, ӕрмӕджы хца мӕм нал уыд, чекты чиныг та нӕ лӕгмӕ и. О, цы? Бынтӕ? О, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕудзӕн иу цалдӕр мӕй. Франческо, мӕсты ма ма кӕ! Иу къуыримӕ дын исты кӕндзынӕн. Абон? Хертӕккӕ? О, мон Дио! Афтӕ дӕм бартхъирӕн кодтой? Хорз, хорз. Исты, исты амал дын кӕндзынӕн. О, телеграфӕй. Чау, чау. Пиф-паф! Куы нӕ дын сфаг уой. Дӕ бон хорз. Ды, ӕвӕццӕгӕн, Вивиан дӕ. Ды та? Людовик. Людовик Мерикур! Стефан мын аргъ кодта дӕ кой. Мысомӕй куы тарстӕн. Стефан йӕ фӕстаг фӕдзӕхст куы фыста, уӕд месье нотариус Булошмӕ куы цыд, уӕд мын цыдӕртӕ дзырдта. Фӕлӕ дын раст куы зӕгъон, уӕд дзы уым дӕр ницы бамбӕрстон. Зыны дыл. Цы? Зӕгъын ницы, йӕ мулк егъау. Уӕдӕ! Куыд загътой, афтӕмӕй йӕ миллиардмӕ ӕввахс уыдис. Райхъус-ма. Ӕвӕстиатӕй нӕ хъӕуы нотариусимӕ аныхас кӕнын, дӕхӕдӕг ӕм бадзур. О, хорз хъуыды у уый. Алло, нотариус? Вивиан дӕн. Стыр зиан ныл ӕрцыд, тынг стыр зиан. Газетӕй бакастыстут? Хатыр, йӕ сиахс мӕ цуры ис, ӕмӕ зӕгъын, куы фембӕликкам, уӕд куыд уаид, и? Кӕдӕй вӕрӕм, кӕдӕй вӕрӕм? Къуырисӕры ӕртӕ сахатыл. Къуырисӕры ӕртӕ сахатыл. Хедыдтӕджы сӕумӕцъыккыл куы рбацӕуис, уӕд цымӕ куыд уаид? Уомӕ хорз. Дыццӕджы фарастыл. Фарастыл, фарастыл. Тынг хорз. Ныр та нӕ саразын хъӕуы, хъӕргӕнӕг кӕм ӕмбӕлы, уыдоны номхыгъды. Уыдӕттӕ мардыфснайӕн бюройы кусджытӕ кӕндзысты. Стефаны фыссӕн чиныг сӕм арвыста Люси. Чи? Люси. Людовик! Люси. Уый... Йӕ чызг у, Люси. Дӕ фыд... Мадам Буаси. О. Люси, цӕй куыд цӕуынц мардӕвӕрды хъуыддӕгтӕ? О, хуыздӕр уӕлмӕрдты йын бынат ссардтой. Иттӕг хорз, йӕхи дӕр афтӕ фӕнды. Тынг хорз. Йӕ фӕстаг фӕдзӕхсты цӕфста. Цы? Ног та ныффыста? Дыууӕ мӕйы размӕ не сты? Цы? Мӕхи ныггаффутт кӕныны бар никӕмӕн ратдзынӕн. Ӕмӕ уӕ зӕрдыл бадар. Никӕмӕн. О, мон Dieu, цӕмӕн гаффут? Фӕдзӕхст арӕзт у рӕстдзинады бындурыл закъонмӕ гӕсгӕ. Мулк дыууӕ дихы акӕндзыстӕм ӕмӕ адиа! Цы? Уый та ма цавӕр одиа у? Зӕронд лӕгӕй йӕ мӕлӕт хӕрзразмӕ ныхъхъусы. Дӕхицӕн мой акӕн ӕмӕ цӕрӕнбонты хидвӕллойӕ цы бынтӕ фембырд кодта, уыдон ын дӕ дзыппы ӕрывӕр, уый дӕм куыд раст кӕсы? Ӕмӕ ды ӕрмӕст гуыргӕ кӕй ракодтай, уый тыххӕй кӕй домыс бынтӕ, уый дӕм куыд раст кӕсы? Хи? Мӕнӕн ис адвокат. Ӕмӕ махӕй кӕй райсдзынӕн ӕй? Улӕд зӕрдгӕ мачи кӕнӕд. Ӕмбалы дын бынтӕ. Дӕ сырх цырыхъхъытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕй нӕ ласыс, уый тыххӕй дӕр дын ӕмбалы бынтӕ. Ӕмӕ уӕ мад секс-шопы цы плащ балхӕдта, уый ӕхсӕв дӕр куы нӕ ласта. Ӕхсӕв хуыссӕн хӕдоны бӕсты куы дардта. Цы? Людовик, зӕгъын исты. Людовик, зӕгъын исты. Алло? О, Вивиан, о, дӕ хӕрам мӕ рануӕд. Къуырисӕр ӕртӕ сахаты. О, къуырисӕр, о, мӕгуыр. Ӕз ардӕм куы рцыдтӕн ардӕм, уӕд уартӕ шифанеры хӕппӕлӕстӕ цас банмадтон, уый ды зоныс, фондз ӕмӕ ссӕдз алыхуызӕттӕ. Цӕй-ма, алкӕмӕ дӕр нӕ вӕййынц дӕр ӕнахуыр хъӕндзинӕдтӕ, Вивиан. Мӕнӕй фӕстӕмӕ. Хъыгагӕн. Хъусын, ныууадз. Дзырдӕуы дӕм, месье Мерикур. Цы? Цавӕрдӕр донӕй. Людовик тӕрхондонӕй, тӕрхондон. Уӕдӕ, уӕдӕ, диссаджы хабӕрттӕ. Цӕй, ӕз уал цӕуын. Людовик зӕгъын исты. Алло? О, дӕ бон хорз, тӕрхоны лӕг. О, стыр зиан ныл ӕрцыд. О, фыссӕг Босӕр, дысон амард. Зиан? Къуырисӕры ӕртӕ сахатыл. Нӕ, нӕ, дӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ма цӕмӕ хсайӕд. Куыд баныхас кодтам, афтӕмӕй ӕхсӕз сахатыл къуырисӕры уыдзынӕн дӕ кабинеты. Ног хабар дӕр ис. Хӕстӕ бафидын мӕ бон у. О, проценттӕ дӕр мӕ рох не сты. Тыхсгӕ ма кӕн, куыддӕриддӕр баныхас кодтам, афтӕмӕй къуырисӕры ӕхсӕз сахатыл уыдзынӕн дӕ кабинеты. Хорзӕй баззай. Людовик, ӕхца дӕм исын загътай? Уӕдӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕлмӕн мӕ решали не срауадодта. Цытӕ дзурыс, Люси, уый егар куыдз у. Аха! Люси, миликурӕн ныууагътой бынтӕ бастигъынӕй хъӕу цалынмӕ нӕ байрӕджы, уӕдмӕ. Уый ныртӕккӕ йӕ сахатмӕ ӕркӕс-ӕркӕс кӕны. Аха! Дыууадӕс сахаты йӕ бон нал баци ӕмӕ мӕм дзуры. Зиан рухсаг уӕд! Уый у? Алло. О, Андре Марешаль, дӕ бон хорз. О, дзырдтон дӕм цалдӕр хатты. Иу чысыл ратыхсӕгау кодтон, фӕлӕ мын ныртӕккӕ ницы у. Иу дыууӕсӕдӕ милуанмӕ тынг ӕхсызгон бахъуыд ӕмӕ сӕ самал кодтон. Цы? Ӕмӕ йӕ кӕцӕй зыдтон? Ме уӕны нӕ кастӕн, мыййаг. Зӕгъын та дӕ, дӕ правленийы уӕнгтӕ ӕмбырд кӕнын куы бахъӕуа, уӕд уымӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы, стӕй хъуамӕ къуырисӕры ӕхсӕз сахатыл. Куыд? Дӕ бон уыд ӕнӕ правленийы уӕнгтӕй? Проценттӕ цас? Андре, Маришаль, цытӕ дзурыс? Нӕ, ӕппындӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Уымӕ мын иннӕтӕ иу процент къаддӕр зӕгъынц. Куыд? 2% къаддӕр? Хорз, гӕххӕтты бын мӕ къух нӕма ӕрфыстон. Хорз, Андре, баныхас кодтам. Фембӕлынмӕ. Цы дам, Люси? 2% къаддӕр фервӕзтыстӕм. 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 Схъӕздыг стӕм, Людовик. Хатыр. Луиза, чысыл раздӕр фехъуыстам иу ӕхсызгон хабар. Ӕз дӕр уын фехъусын кӕндзынӕн иу ӕхсызгон хабар. Нӕ дзы фаг кӕны дыууӕ дамбацайы. Цытӕ? Сахат размӕ дӕр ма дӕлӕ уым уыдысты ӕвзист хӕцӕнтӕ сыл. Ӕз Жигул никӕмӕ кӕнын, фӕлӕ уын ӕй зӕгъын, хӕдзары хицау куы амӕлы ӕмӕ хӕдзары исты куы фесӕфтӕуы, уӕд аххос лӕггадгӕнӕгыл андзарынц. Хъусын. Уӕ зӕрдӕ хорз уӕд. Вивиан мын загъта, ам стут, уый уӕртӕ хӕцӕнгӕрзтӕ дуканийы. Саргъӕмбӕлд. Фехъуыстай, фехъуыстай. Ӕз иннӕуӕттӕм дӕр бакӕсон. Хабар. Бахатыр кӕнут, Люси Людовик. Миййаг, мӕнӕ фатер уӕй кӕнвӕнд куы скӕнат, уӕд ӕй фыццаг фехъусин. Уӕд хорз уаид. Ӕз ӕй балхӕнин. Мӕ хӕдзарӕй ардыгӕй мӕхи хӕдзармӕ асинтӕ суадзин. Уӕртӕ Стефан уат, уый сыхгӕнын хъӕуы, ницӕмӕн дзы хъӕуы. Людовик, дыууӕ хуыссӕн уаты мӕн цӕмӕ хъӕуы? Цӕмӕн? Ницӕмӕн. Профессор, ӕмӕ мын ацы къултӕ уӕд? Уый дӕр сыхгӕнын, ницӕмӕн дзы хъӕуы, бамбӕрста, ницӕмӕн. Тынг раст зӕгъыс, профессор. Тынг раст зӕгъыс. Къӕсӕркӕ. Тӕфӕрфӕсы телтӕ зӕххы къориалы кӕрӕттӕй. Ӕмӕ Мӕгуыр. Сар ӕмӕ хӕр. Цыдӕр хорз уыдзӕни сабыр у, курын дӕ, Людовик. Профессор ма афтекмӕ рарвыста. Афтекмӕ? Ӕцӕгӕй? Уӕдӕ зӕрдӕдарӕн ис? Ӕнӕмӕнг. Папа! Папа! Вивиан! Вивиан, уымӕн уӕвӕн нӕй, уый фын у! Профессор куыд зӕгъы, афтӕмӕй, дам, йӕ рустӕ фӕсырхдӕр сты. Цырагъ рухсмӕ, дам, йӕ иу цӕсты уӕлтты фал фӕтъӕбӕртт кодта. Райхъус-ма, уымӕн уӕвӕн нӕй. Нӕхи дыууӕ цӕстӕй йӕ федта мардӕй, мӕрдфӕлурсӕй, уазал дӕвдӕгӕй. Уым ӕхснырсгӕ кодта мӕ Чи федта, чи рыхснырста, уый? Уӕд та ма гӕды рыхснырста. Мяу. Чи? Ӕз ацы хӕдзар гӕдытӕ никуы ма федтон. Уӕдӕ ма рауай. Профессор йӕ амарды тыххӕй ныффыста ӕвдисӕндар гӕххӕтты. Нӕхи дыууӕ цӕстӕй йӕ федтам официалон ӕгъдауӕй. Газеты фӕрстыл хабар фехъусын кодтой. Официалон ӕгъдауӕй мӕхи дыууӕ цӕстӕй йӕ бакастӕн. Никӕмӕн ис бар! Официалон ӕгъдауӕй никӕмӕн ис бар! Цы? Цӕмӕй райгас уа, уый. Людовик! Йӕ зӕрдӕ скуыста. Скуыста! Йӕ зӕрдӕ скуыста, Людовик. Си. Мӕхӕдӕг ын байхъуыстон. Пульс ӕм фӕзынд. Тӕп-тӕп, тӕп-тӕп, тӕп-тӕп. Уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сахат тӕп-тӕп, тӕп-тӕп, тӕп-тӕп хъуыды кодта. Нӕ, Людовик, пульс ӕм фӕзынд, пульс. Ӕмӕ цы? Иуӕй-иу мӕрдтӕ фӕкӕнынц афтӕ. Усу? Райхъус-ма, дӕ фыдӕй Чырысти куы сарӕзтай. Исини, уӕртӕ уыцы уатӕй цы хабӕрттӕ хъуысы, уыдоны цӕг куы разыной, уӕд къуырисӕры дӕлӕг ахӕстоны смидӕг уыдзӕн. Ом афтӕ нӕ загътай, Маришаль мын баххуыс кӕндзӕн. Эх, уӕртӕ Степаны райгас хабар ардгӕй къуырисӕрмӕ куы райхъуыса, уӕд ӕхца нӕ, фӕлӕ мыл Марешаль ӕхснырсгӕ дӕр нал кӕндзӕн, ӕхснырсгӕ. Уӕдӕ Марешаль зӕрдӕдарӕн нӕй? Люси, Натара, бамбӕрстай мӕ ма дын иу хатт зӕгъын, кӕд ардыгӕй къуырисӕрмӕ дӕ фыдӕн йӕ зӕрдӕйы тӕпп-тӕпп нӕ банцайа, уӕд нӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн. Мӕ фыд кӕнӕд ахӕсты у. Людовик ӕрсабыр у. Куыд хорз сты хъуыддӕгтӕ. Къухснырсгӕ кӕны, куыд йӕ цӕст фӕтъӕбӕртт кӕны стырагъы рухсмӕ. Ницы кӕны, Людовик. Хуыцау, ныууадз мӕ, Люси, ныууадз мӕ. Ссар дӕхицӕн, чи дӕ самондджын кӕндзӕни, ахӕм лӕг, ныууадз мӕ. маст кӕныс дӕхицӕн? Мӕ фыд иу чысыл фӕдзӕбӕх и, нырма ницӕуыл дзурӕг у. Куыд ардыгӕй къуырисӕрмӕ йӕ уд сиси? Люси, Люси, ӕгӕр карз мӕнӕй ма бамбар. Дӕ фыды мӕлӕтмӕ нӕ бӕллын. Зонын ӕй, Людовик. Ӕндӕр амал нӕй, ӕндӕр амал. Людовик, ахӕм диссаг фыццаг хатт федтон. Суд! Йӕ иу цӕстӕй ракаст. Йӕ цӕстӕй ракаст! Йӕ иу цӕстӕй ракаст. Профессор, уый та куыд? Афтӕ. Кӕд йӕ нервытӕ искӕцы? Нервытӕ? Афтӕ нӕ вӕййы. Афтӕ нӕ вӕййы, нӕ? Райхъус-ма, ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ мард фыццаг ӕхснырсгӕр кодта. Уый фӕстӕ цырагъы рухсмӕ йӕ иу цӕсты уӕлтъыфал фӕтъӕбӕртт кодта. Уый фӕстӕ йӕ рустӕ басырх сты. Ӕппынфӕстаг йӕ иу цӕстӕй ракаст. Райхъус-ма, уӕд ын афтӕмӕй йӕ амарды тыххӕй ӕвдисӕндар гӕххӕтт дӕхӕдӕг куыд рафыстай, уый куыд бамбарӕн ис? Ӕнцонӕй. Ӕвдисӕндар, ӕвдисӕндар, мӕлӕт та мӕлӕт у. Йӕ энцефалограммӕ куы скодтаиккам, уӕд уый равдыстаид ӕцӕгдзинад. Райхъус-ма, ахӕм рӕдыдтытӕ арӕх ӕрцӕуы? Ахӕм рӕдыдтытӕ ӕрмӕст Париж куы райсӕм, уӕд а фӕстаг цалдӕр мӕймӕ гӕсгӕ удӕгасӕй кӕй бавӕрынц, ахӕмты нымӕц 24. Ӕндӕр нӕ? Ӕндӕр дам нӕ. Афӕстаг 2000 азы Европӕйы ахӕмты нымӕц 4 милуаны. Цы ма дӕ хъӕуы? Гъеныр ӕй бамбӕрстон, марды чырынтӕ бӕзджын фӕйнӕгӕй цӕмӕн кӕнынц, уый. Цӕмӕн? Уынӕр дзы цӕмӕйттӕ ма бахъуыса, уый тыххӕй. Йе нӕниздзинад куы фӕхуыздӕр уа, уӕд ын гӕнӕнимӕ зӕрдӕй стимулятор дӕр сӕвӕрӕд. Стимулятор! Стимулятор! Наукӕйы рамитӕ, бырсут размӕ рарынцойӕ, иуын сты иннӕйы фӕдыл. Райхъус-ма, амӕлӕны охыл рӕхджы адӕм сӕхи автобусы бынмӕ ппар райдайдзысты. Медицинӕ тагъд рӕзы, ӕмӕ автобусы бынмӕ чи бахауа, уый дзӕн ӕвиппайды фӕстӕмӕ бампъузын. Адӕймаг цӕрдзӕн 100 азы онг, 100. Ӕмӕ цы, алкӕмӕн дӕр ис йӕ уыцы бар. Профессор! Профессор! Амардис! Йӕ къухтӕ уӕлӕмӕ систа ӕмӕ сӕ рараст кодта. Раст та йӕ риуыл вӕрд уыдысты. Профессор! Ӕмӕ дам, фырдиссагӕй ма хау. Фӕцӕуын, фӕцӕуын, фӕцӕуын. О, Хуыцау! Уый курын дӕн. Йӕ хъизӕмӕрттӕй фервӕзын кӕн. Йӕ уд тагъддӕр куыд сиса. Хуыцау! Йӕ уд тагъддӕр куыд сиса. Бахатыр кӕн. Кувгӕ кӕныс? Вивиана, ӕргом ныхас къӕм нӕй. Мӕнмӕ уыдис фӕндтӕ дӕумӕ та. Мӕнмӕ дӕр о, алкӕмӕ дӕр нӕ ис фӕндтӕ. Фӕлӕ адӕймаджы хъизӕмарӕн ӕвирхъау ми у уый. Хуыцау, мӕн зӕгъӕм, йӕ зӕрдӕйы стимулятор сӕвӕрдтой, уӕд та, уӕд ма иу къорд азы ацӕрдзӕн. О, Хуыцау, цӕуылты ныххардз кӕнынц не хцатӕ, кӕдӕм та ахӕццӕ сты ацы прогрессимӕ? Ӕз ын ныртӕккӕ къуыдырфых дзидза басимӕ бадавдзынӕн. Цы? Хӕрнизӕр дӕр загъта? Афтӕ загъта. Дзурын дӕр райдыдта? Нӕма. Фӕлӕ мын ӕй мӕ къухыл афыста. Цы? Хӕринаг! Хӕринаг! Фӕлӕ ма кӕд мӕлинаг фыссинаг уыд? Хӕринаг! О, Хуыцау, уый махӕй раздӕр цӕудзӕни йӕ Ӕз ын ныртӕккӕ къуыдырмӕ дзидза алыстӕг кӕндзынӕн ӕмӕ йын ӕй тӕвд басимӕ бадавдзӕн. Ӕгӕр нӕ, исты куы кӕна! Райхъус-ма, Вивиан, афтек мӕ куы ацыдтӕ, уӕд ын хабар искӕмӕн ракодтай? Цӕмӕн ын ӕй хъуамӕ ракодтай? Бузныг дӕ хуыцӕутты Хуыцау. Мӕ уаты, дам, мӕ дӕ цырӕгътӕ цӕмӕн судзы? Мӕ уӕлӕ фрак цӕмӕн ис, зӕгъгӕ, нӕ куы бафӕрса Людовик, уӕд ын цы зӕгъдзыстӕм? Байрайгӕ фӕуы, цы зӕгъдзыстӕм? Цы уыдис, йын зӕгъдзыстӕм. Дӕхи мӕрдтӕм срӕвдз кодтай, зӕгъгӕ, йын зӕгъдзыстӕм. Вивиан, кӕд ма усхосӕй баззад, ӕри-ма, ӕз ын иу укол акӕнон. Людовик. Курын дӕ, Людовик. Люси. Мӕ фыды мын амарыны фӕнд ма скӕн. Цы ты дзурыс? Уый онг нӕма бахӕццӕ дӕн. Люси, дзырд мын ратт. Марды барды бюройы гуыппырсартӕй иу. Цы? Нӕ йӕ уырны. Цытӕ йын дзурын, уый сӕрхъӕн мӕ хоны. Райхъус-ма! Стефан райгас ин загътай? О. Диссаг! Фӕлӕуу-ма! Райгас уӕд ма нӕ цы бахъӕуы? Хъӕуы нӕ, афтӕмӕй йын ауадзӕн нӕй. Ардӕм ӕрбахонын хъӕуы цу, марадз, ӕрбахонай. Люси! Дӕ фыд райгас и, уый йын ма схъӕр кӕн. Стефаны райгас хабар ардгӕй къуырисӕрмӕ куы нӕ райхъуыса, уӕд Маришаль йӕхӕдӕг ӕрбахӕсдзӕн ӕхца. Банчы ӕхца сӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ мын уӕд Маришаль мӕ фӕдыл цӕхх кӕнӕд. Фӕлӕ Людовикус лӕджы мард фенынмӕ ӕрбарвыстой ӕмӕ йӕм цы равдисон? Тыхсгӕ ма кӕн. Равдисдзыстӕм ӕм ӕй. Цы? Люси, ӕрмӕст мӕм ӕй хуыссӕнмӕ ӕввахс ма ӕрбауадз. Шш! Месье, Атрапас! Атрапас! Грекъаг! Грекъаг! Уӕлӕггаггӕнӕг сӕрӕй фӕцудыдта, уый йӕ уагыл бӕрӕг у. Эх, цас федтон зӕххӕмтӕ мӕ царды мидӕг, цас! Сӕ хъазуазы мӕлӕт нӕ фӕуырны, бауырнӕд уӕ! Сӕрӕй чи фӕцуды, ахӕмтӕ дӕр дзы разыны. Удыгас у нырма у лӕггадгӕнӕгӕн. Господин Буасьер! Господин Буасьер! Господин Буасьер! Кӕуылты, кӕуылты зындгонд лӕг уыдис господин Буасьер! Ахӕм кадджын уӕлмӕрдин бынат дӕр дзӕгъӕлы нӕ радих кодтой. Рӕстӕгины къухты цонтӕй нӕ бафтыд, фӕлӕ охӕдӕгӕй мӕ ма алыккӕны фӕндид цавдӕр лыстӕг фарстайы. Ома, зӕгъын, йӕ уӕз цас у, йӕ дӕргъ, йӕ уӕрх. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фенӕн ын ис ӕви нӕй? Куыд нӕма? Табуафси! Уым ис. Ам ис, ам. Уым ис, уым. Ам ис. Фӕтӕрсын мӕ кодтай, цавӕр хъӕр у? Уырдӕм дӕ! Уӕдӕ? Ам ис. Уым ис? О. Уым ис. Фарсмӕ! Господин Буасян! Мӕлын нывгъауди нырма. Уӕйыджы хуызӕн лӕг. Усай! Уӕйыджы хуызӕн лӕг. Охӕдӕгай, дӕргъы мӕ ма уӕрхмӕ ӕвӕццӕгӕн бафтауын бахъӕудзӕнис. Уӕдӕ зӕгъут, нӕ кӕнӕм бон къуырисӕрмӕ. Къуырисӕр? Къуырисӕр. Цы къуырисӕр? Замманай мард ныгӕнӕн бон. Къуырисӕр. Дӕ къуыри дӕм куыд райдайай, афтӕ дӕм дын ахӕццӕ уыдзӕн. Мыййаг истон-иу нӕм телефонӕй махабар кӕнут. Ӕфсӕрм-иу ма бакӕнут, табафсин. Мӕнӕ нӕ визиткӕтӕ. Хатыр. Табафси, нӕ визиткӕтӕ. Къуырисӕрмӕ уал! Здӕхӕццӕ кӕндзынӕн. Ахӕццӕ мӕ кӕн. Къуырисӕрмӕ уал! Ам цытӕ цӕуа? Хъусын. Господин Мэри куры фӕрсы чидӕр. Ацыдис. Ацыди, ацыд. Алло. О, дӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ма цӕмӕуал ӕхсайӕд. О, чекты хца бафиддзынӕн афоныл. Къуырисӕры изӕры ӕхсӕз сахатыл, о. Раздӕр мӕ бон нӕу. Мӕ кайсы мард ныгӕнын мӕнмӕ кӕсы. О, дысон амард. Мард? Мард ӕртӕ сахатыл. Дӕ зӕрдӕ ӕппындӕр мӕ ма цӕмӕ хсайӕд. Куыд баныхас кодтам, афтӕ. Хорзӕй баззай. Мсье Мирику, ам цытӕ цӕуы, мах нал ӕмбарӕм. Дзӕнгӕрӕг, ингӕнкъахӕг, тӕлдӕ кайсвӕрдӕ гӕсгӕ кӕй у, уый дӕ ферох. Нӕ ферох. Фӕлӕ йӕ ӕцӕгӕлӕттӕ мардыл нымайынц, афтӕ нӕ? Уырдыгӕй раздӕхын сымах куыд ӕнхъӕл стут, афтӕ ӕнцон нӕу. Ничи ныл баууӕнддзӕн, уӕлдайдӕр та горӕты разамынд. Мардывӕрды хабӕрттӕ сӕ тӕмӕн сты, уӕдӕ уӕлмӕрдты дӕр архайынц сӕ тых сӕ бонӕй. Йарӕби, уӕртӕ Степан йӕ хуыссӕнуаты тӕвд бас фысымы. Уӕд ингӕнкъахӕг ардӕм цӕмӕ ӕрбацыд, цӕй охыл, цӕй фӕдыл? Райхъус-ма, зӕгъӕм, мардывӕрды церемони ӕрурӕдтам. Телты та ныццавтам зӕххы къори алы рӕттӕм. Нӕ мард райгас ис, зӕгъгӕ. Телтӕ сӕ бынӕттӕм нӕма бахӕццӕ сты, афтӕмӕй Стефан ӕцӕгӕйдӕр йӕ уд систа. Ӕрбамардис. Уӕд ма ныл исчи баууӕнддзӕн? Уӕд цымӕ йӕ ныгӕнӕн бон иу адӕймаг дӕр ӕрбацӕуид? Уӕвгӕ ӕрбацӕудзӕн иу. Луиза, цӕмӕн уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Стефан райгас и, уый цӕмӕй адӕмыл ахъӕр уа, уый Луиза йеддӕмӕ иуы дӕр нӕ фӕнды. Цӕй, хорз! Хорз. Хорз, профессор. Сӕттын ыл. Иу финансон операци бакӕнӕн ис мӕ зӕрды, фӕлӕ Стефаны райгас хабар аргы къусӕрмӕ куы ахъуса адӕмыл, уӕд дон хиды бынты. Браво, браво, браво! Хъуыддӕгтӕ мӕ афтӕ аразгӕ фыццаг хатт уынын. Райхъус-ма, ныртӕккӕ уым, уӕртӕ уым, уыцы уаты баст чи хуыппытӕ кӕны, йӕ хъуыры фӕбада. Уымӕн цы марды ӕвдисӕндар гӕххӕтт рафыстӕуыд, уый мӕнӕ дӕуӕн, профессор Гаронӕн, хорз сфидаудзӕн рекламӕйы хуызы. Марадз, газет фӕрстӕм ӕй фехъусын кӕн. Шантаж хуыйны уый! Шантаж! Хъуыддаджы ныхас хуыйны уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, профессор раст у. Цы? Фестӕй нӕ ды дӕр. Дӕ махинациты цы раттыс, кӕныс? Ёй дӕр ницы мбарын. Кӕд бынтыл цӕуы ныхас, уӕд ӕз нӕ тагъд кӕнын. Афӕдз, афӕдзмӕ мардӕг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Исты мын рӕстӕг нӕй? Дӕуӕн чи зоны ис, фӕлӕ Франческӕйӕ уый зӕгъӕн нӕй. Цы? Зӕгъын, Франческӕйы уый зӕгъӕн нӕй, уый тагъд кӕны. Мацуал сдзур. Курын дӕ, мацуал сдзур. Ацы хатт мыл нал бауӕнддзӕн. Зӕгъдзӕн, асайдтон ӕй, зӕгъгӕ. Банхъӕлмӕ ма мӕм, зӕгъын, кӕс, нырӕй дыууӕ азы зоны, мӕн дыууӕ азы лӕгъстӕ кӕны. Лӕджиӕдтӕ уарзын, ӕдылы ми у зонын. Уымӕ дӕ цы кӕнон? Цы кӕнон, уый мын зӕгъа. Вивиана, байхъус. Марадз, Луизӕ цы дуканиты вӕййы, уырдӕм азгъор. Ӕмӕ дуканигӕстӕн сӕ хъусы бацагъд. Стефаны амард, зӕгъ, йӕ зӕрдӕмӕ йӕ афтӕ хӕстӕг райста, мӕ, зӕгъ, сӕрӕй фӕкуыддӕр. Знонӕй нырмӕ, зӕгъ, ӕгасыл нымайы. Дӕттӕй цы хинӕйдзаг дӕ? Тӕхын. Сайын ахуыр нӕ дӕн, фӕлӕ... Уӕдӕ, уӕдӕ, Франческӕимӕ кӕй цыдтӕ, уый Стефанӕн схъӕр кодтай? Чермӕ кӕтой дӕр сайдыл нымад. Фидар лӕуу, фидар лӕуу, мӕ зӕрдӕ. Фидар лӕуу. Уый дӕн. Уӕдӕ зӕгъыс, разы дӕ, и? Раби, карды комыл цӕуы, ма карды комыл! Ницы дзы и тӕссагӕй. Дӕхӕдӕг ма ахъуыды кӕн. Официалон ӕгъдауӕй мард регистрацигонд ӕрцыдис. Емӕ хорз. Уыдзӕн дӕ фарсмӕ. Ӕрмӕст дзырдӕй. Цавӕр? Ӕнӕ медицинон ӕххуысӕй йӕ нӕ ныууадздзӕн. Фӕцӕрынӕй кӕн 100 азы онг дӕр. Фӕлӕ дӕ зӕрдыл бадар, куыддӕр йӕ къӕхтыл слӕууай, афтӕ мын йӕ фатер дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фендзынӕ, ныууӕй йӕ кӕндзӕн, кӕмӕн ӕй бафӕнда, уымӕн. О, маргӕ йӕ кӕнын, акӕнон, стӕй куыд, куыд, цы хуызы? Марды хабар регистрацигонд ӕрцыдис официалон ӕгъдауӕй. Ӕмбар-иу. Ӕгӕр цӕхджын мӕм немӕ бавнал, ма бамбар, фӕлӕ йӕ ду. Дӕ уколтӕ йедтӕ уӕлдай сты. Йӕхи фӕнды ӕви нӕ, уый нӕ зоныс, афтӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ мӕрдтӕй здахыс. Уӕдӕ афтӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕрынӕй нӕ фӕнды? Уый мах нӕ зонӕм, уый мах нӕ зонӕм, профессор. Йӕхи барӕй ныууадзӕм, иу укол дӕр нал, иу хос дӕр нал. Стӕй йӕ уӕд фендзыстӕм. Кӕд йӕ бон бауа, ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй фӕстӕмӕ мӕрдтӕй рабырын. Уӕд ын мӕ сӕрӕй ныллӕг ӕркувдзынӕн. Ой, Людовик! Ой! Людовик! Ой! Ӕрбакӕс ма мӕм! Ой! Ӕррайы хсӕн дӕм кӕсын! О! Цы? А, нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, ӕппындӕр нӕ. Ныр кӕсыс, а фӕстаг рӕстӕгмӕ чи федта, уыдон мӕ иуылдӕр ӕрра хонынц дӕуӕй фӕстӕмӕ. Цӕмӕн? Дуканимӕ бацыдтӕн дзул ӕлхӕнынмӕ. Мӕ дын дуканигӕс. Мӕнӕ уыцы бутъро. Мӕнӕ фондз хатты бутъро дӕр чи у, уый дын мын афтӕ куы бакӕнид. Зианы къуырисӕры вӕрут, Ӕмӕ йын ӕй куы радзырдтон, Стефан райгас и, зӕгъгӕ, уӕд дын мын афтӕ куы бакӕнид. Луиза, зианы куы бавӕрат, уӕд дӕ дӕ фӕллад уадзын бахъӕудзӕн. Ахӕм диссаг искуы федтай? Ӕз ӕддӕмӕ рацӕуынмӕ куыд хъавыдтӕн дуканимӕ, афтӕ кӕсӕнмӕ фӕкомкоммӕ дӕн ӕмӕ ауыдтон уыцы бутъро. Йӕ амонӕн ӕнгуылдзӕй йӕ къамисӕмӕ куыд ацамыдта, уый. Зӕххынмӕ бауадтӕн уым дӕр афтӕ, иннӕ дуканиты дӕр афтӕ. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, Луиза, Стефан райгас-иу сын куы загътай, уӕд дын-иу акодтой афтӕ? О, о! Луиза, рауай-ма. Йемӕ сын ӕй мауал дзур. Хорз. Тынг хорз. Куы-иу мӕ фӕрсой, Стефан, Кӕд ӕвӕрут, уӕд сын иу къуырисӕр дзурдзӕн. Къуырисӕр, тынг раст. Ӕстӕй, цалдӕр боны фӕстӕ Стефан йӕ къахыл куы слӕууа ӕмӕ йӕ газеттӕ ӕлхӕнгӕ куы феной, уӕд рабӕрӕг уыдзӕн, ӕрра нӕ чи у, уый. Ух, иу гыццыл мӕ маст ӕрцыдис. Цӕуон ӕмӕ йын исты хӕринаг акӕнон. Стефан! Цӕхджын къабуска сурфыхӕй? Ӕгӕр фых дзидзаимӕ? Емынӕимӕ. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ, Людовик, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ ницы зӕгъы? Бузныг, ӕм иу рынчын ис мӕ хойы здӕн. Мохозор, йӕ афтӕ тынг адзӕбӕх нӕ рынчын? Нӕма. Фӕлӕ йын зӕгъын ӕхсызгон уыдзӕн, йӕ зӕрдӕ йын ӕлхӕнын. Мсье Маришал, Ӕрбацыд? Цӕуы все не Мӕ разрахонӕй. Мӕ уаты уыдзынӕн куы бахъонон. Фӕлӕуу, уазӕгӕн ӕгас цӕуай, зӕгъӕм. О, Андре Маришаль, мӕрдхорд. Вивиан, мӕ кайсы ус. Тигр. Мадам! Андре! Дӕ сӕрыхицау амард мын тынг хъыг уыди. Йӕ курдиатджын фыссӕг раст цыма мӕ хуыздӕр рдхордтӕ афтӕ кӕсы. Чи йӕ зыдта, уыдон иууылдӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Хатыр, уадзын уӕ. Хъуыддӕгтӕ, хъуыддӕгтӕ. Хъуыддӕгтӕ, хъуыддӕгтӕ, хъуыддӕгтӕ. Мӕ хъуыддаг куыд цӕуы? Дӕ хъуыддаг? Дӕуӕн уыйбӕрц ӕхца раттын мисер мусер булкимӕ баст кӕй у, уый ме хъустӕн куы загътон, уӕд сӕ цӕстытӕ дон разылдысты. Фӕлӕ сын куы бамбарын кодтон, мӕ хуыздӕр рдхорд у, зӕгъгӕ, уӕд сразы сты. Райхъус-ма, проценттӕ фӕкъаддӕр кӕныныл нӕ сархайдтай? Уӕдӕ ме взаг срыстӕг ис, фӕлӕ мӕ коммӕ нӕ бакастысты. Уӕдӕ баныхас кодтам, нӕ? Баныхас кодтам. Бардзырды бын дӕ къух бафысдзынӕ, иннӕ хабӕрттӕ та чеккын дӕ къух фӕсадзон уӕд. Иттӕг хорз. Раст куы дын куы. зӕгъон, уӕд мын дӕ кай самар. Уӕдӕ дӕхи амардтай. Фӕлӕ алцыдӕр афоныл куы рцӕуы, уӕд уый хорз у. Хорз, тынг хорз. Ӕмӕ не сбӕлвырд ис, цӕмӕй амарди, уый куы йӕ акъӕртт кодтой, уӕд. Къӕртт? Къӕртты сӕр дзы ницӕмӕн бахъуыд, йӕ зӕрдӕ йӕ амардта. А, уӕвгӕ, слест куы фӕкӕнынц къӕртт, уӕд акӕнынц. Уӕдӕ, уӕдӕ, Маришаль. Мард ам ис? Фенын ын нӕй. Маришаль, бӕхнӕг у, йӕ уӕлӕ ницыма скодтам. Иу фӕстӕ йӕм уӕддӕр бакусын. Дӕ зӕрдӕ исты кӕндзӕнис. Мӕ къухыл авӕрон. Мадам, Людовикӕн зӕгъын, Вивианӕ, мӕ хицаумӕ цӕстӕй уӕддӕр бахизон, ӕмӕ мӕ нӕ уадзы дӕ зӕрдӕ дауыл ӕмӕ Дзӕгъӕлы ӕгайтма дӕ фӕнды, мӕлӕгӕн фӕндараст. Виан! Йӕхӕмудджын мард фыццаг хатт федтон. Людовик не ӕмбарын, цӕуылнӕ мын лӕвӕрдтай бар йӕхӕм мардмӕ бакӕсынмӕ. Йӕхӕм мардмӕ кӕс ӕмӕ кӕс! Мадам, нӕ фембӕлдмӕ уал. Ӕз дӕ. Людовикӕн мӕздӕр гӕххӕтт ӕрбахӕссын хъӕуы. Ӕз дӕ. Ӕз дӕ мӕхӕдӕг дӕр бауайдзынӕн. Нӕ, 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 ды мӕ клиенттӕ, стӕй зианджын дӕ, зианджын. Клиент дарӕг дӕ ма уа, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Тӕригъӕдӕй мард. Мӕлӕджы амардти амӕй тынгдӕр ничи айста йӕ зӕрдӕ. Бон-иу 20 хатты афтӕ зӕрдӕхъӕрмттӕ кӕны. Ӕмӕ йын тас ницӕмӕн. Махыл ахуыр стӕм. Луиза! Луиза! Профессор! Ой, да то! Уӕдӕ чи уыди? Профессор, да как дзырдтӕ ссарын мӕ бон нӕу, фӕлӕ... Луиза! Стӕй ма мӕ бон цы уыди, уый кодтон. Профессор! Ацы сыл нӕма счъисыдта. Ой, Фӕкӕс-ма йыл. Луиза! Кодтай цы? Филипп! Алама! Филипп, суадз мӕ! Суадз мӕ, Филипп! Профессор! Филипп! Филипп! Луиза, цы кодтай? Цы кодтон, цы? Арфдӕр улӕф, арфдӕр! Мӕ цӕстытыл Цы? цыдӕр нахуыр нывауадис. Ома? Цыма ды Цы? йӕ хуыссӕны Ӕз? дӕхи ауагътай. Дӕ дзурыс, Луиза. Дӕ цӕстыл ма исты куы ауайа, уӕд нӕм-иу фӕдзур, ӕфсӕрмы ма кӕн. Вивиан! Вивиан, марадз-ма фӕкӕсӕм. Ярӕби, йӕ сӕрызондӕн бынтондӕр фӕцӕуын кодта канат. Уый уыцы бар уын ратдзӕнис. Ӕз дӕр, фӕлӕ ӕппӕт фыццаг мӕхи сӕры кой бакӕнон. Нау куы фӕцӕйдӕлдон кӕны, уӕд матростӕй разыны иу, йӕ сӕр бафснайынмӕ чи фӕхъавы ӕмӕ ныхъхъӕр кӕны сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ мӕ фӕдыл. Ярӕби, дӕхиуыл худ, дӕхиуыл! Ӕрби, махӕн дохтыртӕ дӕр нӕ бон у стыр хцатӕ исын ӕмӕ исӕм, фӕлӕ нӕ сӕрмӕ нӕ хӕссӕм. Гиппократ ард нӕ рох кӕнӕм. Ӕз дӕр мӕ сӕрӕй разы дӕн, уымӕн ӕмӕ цы комбинаци хъуыды кодтон, ахӕм бирӕ сӕр не рцахсдзӕн, бауырнӕд дӕ. Ярӕби, Людовик, кӕд мардӕй тӕрсгӕ нӕ кӕныс, уӕд ын аргъ уӕддӕр кӕн. Аргъ бамбӕрстай? Мардывӕрӕн бюройӕ та! Ӕз ын марды роль нал хъазын. Фӕци! Хорз, хорз, профессор. Ныр та мӕ рад у. Мӕ барӕй бауадзут. Ныр та мӕ рад. Еба хорз. Рӕвдздӕр. Хорз. Хӕстӕгмӕ ма ӕрбауадзут. Цы мӕ бон уа, уый кӕндзынӕн. Ӕрбиасы хабар кӕрон уыдзӕн, цалынмӕ мӕхи кӕронмӕ не рцыди, уӕдмӕ. Тобӕ зӕгъ, тобӕ зӕгъ, кӕронмӕ дзы ахӕцын хъӕуы ныр. Еба хорз. Балатай. Месье Адрапос, Адрапос, грекаг. Абон ӕфсӕнмарды кӕнӕм. Месье Атропос? Профессор Гарон нӕ сыхаг. Вот сыхаг. Профессор! Профессор! Гарон, уый ды дӕ? О, уый ӕз дӕн. Кӕд нӕ рӕдин, уӕд марды фырты гӕххӕтты бын дӕ къухы вӕрди афтӕ? О, уый мӕ къухы. Профессор! Хатыр, хатыр, исты ног хабар? Уӕдӕ, уӕдӕ! Чысыл раздӕр боныхъӕды тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕм байхъуыстон, ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ардыгӕй къуырисӕнмӕ мардӕн ӕнӕныгӕдӕй уадзӕн нӕй. Нӕ мӕ ӕмбарут? Уымӕ зӕгъын, кӕд ардыгӕй къуырисӕнмӕ мард ныгӕнӕн нӕй, уӕд ын йӕ хуылфы дзаумӕтты хъӕуы бауадзын сӕрмагонд хос. Хо, укол уымӕ. О! Укол. Фӕлӕ хъуамӕ скӕна сӕрмагонд специалист. Ома ӕз мӕхӕдӕг. Мӕнӕ мӕ шприц дӕр мемӕ не вест. Уӕдӕ ма мын мӕ лӕгмӕ исчи вналгӕ дӕр бакӕнӕд. Мӕ уд схаудзӕн! Ӕмбарын дӕ. Пациентропос! Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ын мӕ мӕхи ӕз ын мӕхӕдӕг скӕндзынӕн. Ау, нӕ мын уӕндыс ӕви? Укол не скӕндзӕн. Къуырисӕрмӕ! Къуырисӕрмӕ, хорз, хорз, хорз. Къуырисӕрмӕ! Василий Василий! Не змӕлы! Чи? Куана! Куыд не змӕлы? Мадам, не змӕлы! Хатыр, иу чысыл афынӕй дӕн. Афынӕй. Бахатыр кӕн, нӕ дӕ райхъал кодтай? Фӕлӕ цыма Стефан йӕ хуыссӕнӕй рахызт. Цы? Рахызт, рахызт! Куыд рахызт? Афтӕ, куыд вӕййы? Уый та цы у? Ага, профессор, мӕнмӕ гӕсгӕ йын ӕмбӕлы. Иу чысыл уколгонд акӕнын. Профессор, иу чысыл уколгонд акӕнын. Профессор, иу чысыл уколгонд кӕнын. Иу чысыл укол! Иу чысыл укол! Месье Мерикур! Месье Мерикур! Ныхъхъус ма ут! Маршаль ӕрбахӕсдзӕн чек. Иу чысыл ӕрӕджы кӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр ардӕм хъӕуы. Уый фӕстӕ куыддӕр Люси мӕ номыл банчы ӕхца сӕвӕра, афтӕ иу ӕгас дунейыл цины дзӕнгӕрзтӕн цӕгъдут. Фӕлӕ уымӕй раздӕр сыбыртт дӕр нӕ. Людовик, ӕмӕ мардӕфснайӕн бюройӕ раздӕр куы рбацӕуой, уӕд та? Байрайгӕ фӕуы. Уӕд та ахӕстонмӕ бадзурдзынӕн. Мӕ сын балӕгъстӕ кӕндзынӕн, цӕмӕй мын радих кӕной, уӕрӕхдӕр рудзынг кӕмӕн ис, ахӕм камерӕ хурварсырдыгӕй. Фӕлӕ Атропос ам ныгӕнынмӕ кӕй хъавы, уый басхуыппытӕгӕнгӕ куы рбаййафа, уӕд дзы рауайдзӕн стыр хъаугъа ӕмӕ дзы уӕд Марешалы сӕр ницӕмӕнуал хъӕудзӕн. Людовик! Людовик! Дидинджыты дуканийӕ дуне дидинджытӕ ӕрбахастой. Хорз, хорз. Доны сӕ сывӕр вазӕйы. Ахӕм дидинджытӕ вазӕйы? Куы йӕ зонынц, Стефан райгас и дзӕбӕх уый уӕд. Ӕвӕццӕгӕн ӕй кӕм нӕ зонынц, уырдыгӕй ӕрбахастой дидинджытӕ. Саутӕ цӕмӕ дарут? Ӕнӕнхъӕлӕджы рауад афтӕ, Луиза. Мама, ацы виноктӕ кӕнон. Луиза, уый дӕр уал дуар разӕрвӕр. Вазӕйы. Саутӕ цӕмӕ дарут? Луиза, куыд ын ӕй загътам, ӕнӕнхъӕлӕджы рауад афтӕ. Мӕ диссӕгтӕ. Алло. А, Андре. Ага, хорз, хорз, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын. Ага. Маришаль. Хатыр куры, ӕрӕджы кӕй кӕны, уый тыххӕй. Ой, ныр та дыууӕ гыццыл хъадамы базы ӕмӕ цыппар веночы рбахастой. Луиза, уыдон дӕр сын сӕ разы ӕрывӕр. Сау та цӕмӕ дарут? Уӕу, Луиза, склероз дӕм фӕзын. Ныр дын ӕй загътон, ӕнӕнхъӕлӕджы рауад афтӕ. Худӕгӕй марут. Цыбыр дзырдӕй, рӕдыд ӕз ӕруагътон ӕмӕ йын разы дӕн адӕмы хсӕн басӕттын. Ӕнцад! Ды куыддӕр дӕ дзых схӕлиу кӕнай, афтӕ ӕз дӕр ныхъхъӕр кӕндзынӕн ӕгас дунейыл. Стефан, абон райсом нӕ, фӕлӕ ӕндӕрӕбон кӕй райгас, уый. Эй, уый шантаж хуыйны, шантаж! Хъуыддаджы лӕгтӕ та йӕ хонынц ӕргом ныхас. Нӕ, дӕ хъуыддаджы лӕг дӕ дӕ, фӕлӕ дӕ дӕ цъаммар бамбӕрстай. Цӕй цӕмӕ тилут? Кув Хуыцаумӕ, цӕмӕй йӕ Стефанӕн йӕ дзыхы хи дзыхӕй ма фехъуса. Алло. Ха-ха. Pronto, Италии. Алло, хъусын. Хатыр, мӕхи уатӕй адзурон. Йӕ мын ӕппындӕр ницы хъуысы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Алло, Франческо. Алло, хъӕрдӕрӕй ма дзур. Ӕхца райстай? Охха, мын райстай ми? Дыууӕ дамбацайӕ уӕй кодтон. Ӕз хъӕздыг уыдзыстӕм уӕдӕ. Ӕрмӕст абон нӕ, абон нӕ гӕххӕттытимӕ бирӕ ракӕ-бакӕ. О, чао. Иу цавӕр... Ой. Иумӕ зонгӕ Италийӕ. Тӕфӕрфӕс мын ракодта. Загъта йын, райгас ис уый? Нӕ, уе ппӕт дӕр разы стут? Уый нӕ стут. Ӕз разы дӕн. Профессор, цалынмӕ Маришальчик хӕссы, уӕдмӕ Стефаны хуыссӕнӕвӕрӕн, хуыссӕджы иунӕг таблеткӕ. Цӕмӕй бафынӕй Уомӕй ратт! Хуыссӕджы хос фондз минуты асыччы мӕ фӕци. Ратт, ратт, ратт! Дуне дидинджытӕ! Ӕрбакъахдзӕфгӕнӕн дӕр нал ис. Луиза! Хӕринаг та йын цы акодтай, хӕринаг? Кӕд мын бар раттат, уӕд ын ӕз ныртӕккӕ ӕрбадавдзынӕн диссаджы къуыдырфых дзидза басимӕ. Ӕз нын дзы ахӕм зӕрдиаг хӕрд бакодта, ахӕм зӕрдиаг хӕрд. Ногӕй та? О, бар мын дӕттут, ӕз ныртӕккӕ Къуыдыр фых дзидза, дам, йӕ ахсӕн искӕдзӕн йӕ ахсӕн. Ӕппындӕр ницы. Хабар! Амардис! Йӕ уаты нал ис! Тусан! Уӕдӕ кӕм и? Стефан! Цы фӕци? Стефан! О, Хуыцау! Цы йын кодтон? Кодтон цыма. Цы йын кодтон цыма? Фӕстаг дуарыл! Къултӕ ӕрӕхсыдис, ӕз афӕрсон дуаргӕсы. Марадз-ма! Байхъус-ма! Вивиан, Стефанӕн сылгоймаг лымӕн уыдис, ахӕм нӕлхъотӕн хӕзгултӕй фылдӕр цы вӕййы. Диана! Диана. Алло? Диана? Людовик та ныса. Зӕронд зӕгъын демӕ и? Ратт ма йӕм хӕтӕл. Алло, Стефан, Людовик дӕн уый. Хъӕр ма кӕн, ахӕм рӕдыд никуы ӕрцыд, Ӕз фӕрӕдыдтӕн? А, хатыр. Зӕронд лӕг у, фӕлӕ Стефан нӕу. Уӕдӕ йӕ ныгӕнӕн бон ӕндӕр бон ма аивта. Цы? Ӕндӕр бонмӕ. Мардывӕрды бюро. Мардывӕрды бюромӕ рӕвдздӕр. Куыд ӕндӕр бонмӕ? Алло, мардывӕрды бюро. Людовик тӕныс. Буасӕрӕ сиахс. Зӕгъын, мӕ каисыл уӕ цӕст никуы рхӕцыд? Цы? Цытӕ дзурын? А, о, хатыр, хатыр, о, о. Рацыдыстут, а? А, о, о, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм, о, тыхсгӕ ма кӕнут, о, хорз. Рацыдысты, фӕлӕ сӕ машинӕ авари скодта, фӕндагыл сты, о. Уӕдӕ ардӕм нӕ рацӕуынц, нӕ? Фӕлӕ уый хыгъд рӕхсджы Атропос ам уыдзӕн, ам. Ӕмӕ цахӕм Антропос уыдзӕн? О, Хуыцау! Ой, о, ой! Цӕут, хабар! Дуаргӕс мын цы загъта, уый зонут? Иу хатт дам ма нын Стефаны кой куы скӕнай, уӕд дам дӕ ӕррадон ма ласын кӕндзыстӕм. Стефан, дам, кӕм ис, уый дам дӕ кӕд базонын фӕнды, уӕд дам ӕй уӕхӕдӕг агурут. Никӕдӕм уал ацӕудзынӕн, сӕрхъӕны ном мыл сбада, уый мӕ нал фӕнды. Бамбӕрстат? Бамбӕрстат? Люси. Люси. Мсье Маришаль! Цу! Маришаль! Уый мӕ куы Люси, куыддӕр дӕм чек радтон, афтӕ цыппӕрвадӕй банкмӕ згъоргӕ. О, Андре, фӕлтау дӕ мӕхӕдӕг кӕцыдаин. О! Я гӕххӕтт дӕр ахӕм ма Мах уӕ нал хъыгдарӕм, уӕ хъуыддӕгтӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнӕм. Дыууӕ минуты ӕрмӕстдӕр. Андре, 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 Андре! Андре! Къух кӕм ӕрфыссы? Бирӕ Чек! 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 Рӕвдздӕр! Рӕвдздӕр! Чек! Чек! Рӕвдздӕр! Чек! Люси! Виски! Ау! Ахӕм цауы тыххӕй виски! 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 Месье, Атропосы фӕнды йӕ куыстмӕ куы бавналис. Месье, это le pas, Sandro! Хаттылыджы сӕррамы бирӕ нал фӕхъӕуы. Мардимӕ сын кӕсыстут? Мыгъом диссагӕй цы ис? Йӕ сахс лӕгӕн миййаг нӕ? Йӕ сахс ницы, фӕлӕ... Бавналӕм, нӕ? Бавналӕм. Бавналӕм. Месье Атропос, Ахӕм ахсджиаг хъуыддаджы размӕ фӕйнӕ. Нӕ нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ ма мӕхиаг мзеркӕ. Локалис инфекци. Эсere бомбире. Анестезия, рӕвдздӕр, анестезия! Хатыр! Цыма дӕ кӕмдӕр федтон, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕн! Тропос, Тропос, грекаг! Давай на зӕгъа. Телевизорӕй федтаис, профессор кӕнӕм, кӕнӕм операци. Операци, Ӕз дӕ О, тангу! Фӕллад уадзын дӕр хорз у, фӕлӕ кусын дӕр хъӕуы. Месье Атропос, месье Атропос, иучысыл ма йын йемӕ бауадз. Зӕрдӕйы рӕсугъ кӕны ӕппындӕр. Ӕмбарын Зӕрдӕйы рӕсугъ кӕны. Гӕнӕн цӕмӕн нӕй, уымӕн гӕнӕн нӕй. Февнал. Месье Атропос. Зӕгъут мӕм, зӕгъут мӕм. Мӕ уазалгӕнӕн мын чи ныггаффутт кодта, уыдон та чи сты? Луиза, уыдон мӕнӕ ацы хорз лӕгӕн йе мкусджытӕ сты. Ам тай? Куыд ын ӕй загътон, Стефан тезгъо кӕны мӕ ӕнхъӕлӕн мӕ скъӕры тынгӕй-тынгдӕр. Стефан къуырисӕр абанай вӕййы. О, о, ауай, ауай, цу. Абанай дӕм вӕййы. Месье, Петропас, фӕлӕуу-ма иучысыл. Цӕмӕйдӕр ма дӕ афӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Цы уыди, цы? О, мӕ еду. Зӕгъ-ма йӕ хатӕй! Чырын цавӕр фӕйнӕгӕй конд у? Чырын? Чырын? Нӕзы бӕласӕй. Нӕзы бӕласӕй? Ӕрмӕст Хасантимӕ. Ацы дзы хуыссы бахуысс. Фӕлӕ дуармӕ ис, кӕд дӕ фӕндонӕй фен. Нӕзы бӕлас фӕйнӕг фидар хонынц, стӕй рӕсугъд. Цытӕ дзуры, цытӕ? Хуыздӕр фӕйнӕг нӕ йӕ хур. Уымӕн дӕр дзы нӕ хъары, нӕ? Ницимӕ дзы рахъаст кодта. Лӕду, цӕмӕйдӕр ма дӕ афӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Лӕду, фӕлӕ ма гаранти цал азы дӕттут? 20 ӕви 100? 100! 100 нӕ? Ӕз цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын? Гаранти куы нӕ уа, уӕд ӕй 20 азы фӕстӕ хӕррӕттӕмӕ фӕци. Мӕнӕ у бадзырд, мӕ дзы фыст ис. Фӕлӕ кӕс, 100 азы. 100 азы. Месье Тропас, ӕмӕ 100 азы фӕстӕ та куыд кӕнгӕ уыдзӕн? Ӕрбацу нӕм ӕмӕ мӕ бафтаудзыстӕм. Ноджыдӕр ма 100 азы. Цастӕ фӕндауы йӕс. Месье, Уосеры ныгӕнӕм ӕви нӕ? Ныгӕнӕм, ныгӕнӕм. Марды уӕлдӕр цас хабӕрттӕ нахтайӕм, ныхӕстыл схӕцдзыстӕм еду. Ой, да уӕдӕ. Афӕрсынмӕ хъавыдтӕм. Куыд ӕй рахӕсдзысты, стӕй куыд кӕд рахӕсдзысты, чи йыл саргъаудзӕн, куыд ыл саргъаудзӕн? Тыхсгӕ ма кӕн. Ам ӕппӕт дӕр у фыст. Фыста. Йӕ ту. Ӕртӕ сахатыл хӕм гаусты айтыгъдыстӕм. Сауджын ӕмӕ йӕ зарӕггӕнджыты къорд уыдзысты ам. Тыхсгӕ ма кӕн, ацыдысты. Маршрут та, маршрут. Цавӕр маршрут? Мӕрддзыгойы фӕндаг кӕуылты уыдзӕн? Мӕрддзыгойы? А. О! Сен-Жермены бульварӕй суанг Ришар Леруары стӕй уӕд галиуыстӕм фӕкъӕдз кӕндзыстӕм. Мӕ хӕдзар, ууыл та цӕуынтӕ куы нӕ вӕййы пробкӕтӕ. Пробкӕтӕ, уӕдӕ кӕуылты? Еду, мӕнӕ йӕ фарсмӕ цы ууылты хуыздӕр нӕ уыдзӕн, нал ӕй хъуыды кӕнын цыдӕр. Нӕ уыдзӕн? Цӕуылнӕ? Ууылты цӕуӕн нӕй. Кӕдӕй нырма? Ныр дӕ сахи дӕр фарсмӕ. Месье Тропас! Месье Тропас! Месье Тропас! Ӕндӕр уат ми бахӕссат уый? О, уыцы уат ын къуындӕггомау уыд. Йарӕбын, ныртӕккӕ кӕцы уат ис, уымӕн базонӕн ис ӕви нӕй? Хуыцау, куы йӕ зонин, бӕргӕ. Уым ис. О, райсомӕй уым уыди. Заманай мард! Февралы нӕ куыстмӕ ме бабӕлвырд кӕнӕм. Цы? Уыцы уатытӕм диссаг ницы фӕкаст? Диссаг. Ды дӕр мӕнау дӕ сазы дӕргъы марды фӕрын бюройы куы фӕкусис, уӕд дӕм диссаг мур дӕр ницуал кӕсис. Уым ис зӕгъынмӕ хъавыс? Месье! Месье Боссер! Месье Боссер! Месье! Фӕлӕ сапоны рачык, кӕнӕ садо се ппӕт ӕркӕнынц, сгаргӕ! Йӕ цардыуагмӕ гӕсгӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нал уыд. Амардис. Амард. Маришаль, цы кодтай? Людовик, так ты нахуй федта? Людовик уезжай же. Господа! Уартӕ уыцы сынтӕгыл цы мард хуыссыд, ай уый нӕу? О! Йӕ фӕллад уагъта профессор. Риуыгрӕс дзуар ныв афтӕмӕй? О! Дохтыр дӕн, дохтыр! Мӕ мӕ кӕм фӕнды, кӕм мӕ фӕллад уадзы. Эх, Маришаль, Маришаль! Асайын мӕ скодтат? Ей, амардис, амард, Стефан, ӕцӕгӕй амард. Ӕгас уыди? Сабатӕй нырмӕ, ӕгас у, уый зонгӕй мын радтаис 200 милуаны. Ай-хай дын нӕ радтай. Ӕмӕ та кӕй нӕ райгас уыдзӕн, ууыл зӕрдӕ дарӕн ис? Профессор зӕгъы нал дам. Профессор зӕгъы, чек кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, банчы смидӕг. Уӕдӕ, Люси ныр дӕр ма уым ис. Цӕй, куыд хорз дӕ хъазыдтӕн. Хуыздӕр ма цы вӕййы? Ахӕстоны мӕ фӕцӕйппӕрстай. Ды цы дӕ, уый зоныс? Ды дӕ уголовон элемент. Ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг чи у, ты? Чи? Мӕнӕ ды. Господа! Ой, Вивиан, тыхсгӕ ма кӕн. Процентимӕ дын сӕ бафиддзыстӕм, стӕй цавӕр процентимӕ? Нотариус? О, Вивиан Буасерден. О, дӕумӕ уыди? Йемӕ куы аныхас кӕнис. Куыд аныхас кӕнис? О, фӕлӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Уымӕн ма амард, куыддӕр ӕрбаздӕхт, афтӕ. О, фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Дӕуӕй та цы бахъуыд дӕуӕй? Цы Хуыцауӕй зӕгъын бахаста дӕумӕ? Химӕ хӕтӕл. Цы? Химӕ хӕтӕл. Йӕ бынтӕн та ног фӕдзӕхст Химӕ хӕтӕл. Фӕлӕуу-ма, ӕмӕ дзы мӕнӕн цы ныууагъта, мӕнӕн и? Куыд ницы! Хӕтӕл. Фӕлӕ йӕ ус! Йӕ ус! Закъонмӕ гӕсгӕ! Алло, нотариус. Людовик Таныш, Люсийы лӕг. Цы? Люсийӕн дӕр ницы? Уый та куыд? Уый та куыд? Йӕ чызгӕн йе взист уидыг дӕр нӕ ныууагъта. Цӕмӕй йӕ базыдта, цымӕ цӕмӕй? Цӕмӕй йӕ базыдта? Уый цытӕ хъусынц? Мӕ хъустӕ! Дӕ цӕссыгтӕ! Цӕмӕй йӕ базыдта? Мӕ бирӕ хӕрзтӕ мын хорз куы бафыста. Ахӕм ӕвирхъау ми цӕмӕн бакодта, цӕмӕн? Кӕд исты фехъуыста? Цы? Магнитофон. Цавӕр магнитофон? Арӕх пайда кодта уыцы магнитофонӕй. Кӕм ис? Цавӕр магнитофон? Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ дӕ фыд куы райгас уа, уӕд дӕм иу бын дӕр ӕмӕ иу мулк дӕр нал ӕрхаудзӕн. Кӕд дӕ фыдӕн ардыгӕй къуырисӕрмӕ йӕ зӕрдӕйы тӕпп-тӕпп нӕ банцайа, уӕд нӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ дӕ фыд куы райгас уа. Людовик, ӕгӕр маст кӕныс дӕхицӕн. Чысыл фӕдзӕбӕх и уый нырма ницӕуыл дзурӕг у. Кӕд ардыгӕй къуырисӕрмӕ йӕ уд сисид. Франческо, дыууӕ дамбацайы ауӕй кодтон, ӕз хъӕздыг уыдзыстӕм. Ӕз юрист дӕн, ӕмӕ дӕ сывӕллӕтты ӕмӕ ницӕмӕй уадз уыцы уарзон командир! Ма зӕгъ, Андре! Люси Стефаны чызг у, фӕлӕ йын у ӕндӕр усӕй, йӕ фыццаг усӕй, йӕ мыггаг дӕр ӕндӕр мыггагӕй у. Уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм бартӕ. Ӕз дӕр ахӕстоны бахъаст кӕндзынӕн. Ды мӕ ныхмӕ дӕ дзых схӕлиу кӕн дӕр нӕ бауӕнддзынӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз ардӕм райхъус сӕ хъусы цы бацӕгъддзынӕн, уый зоныс? Ды мӕнӕн маринаг дӕ, ӕмӕ мӕ хӕсты хӕст кӕндзынӕ! Райхъус-ма, Маришан! Цыдӕр хъуыдытӕ мӕм фӕзынд. Цом ма, стӕй бамбар. Вивиан! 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 Хъусыс мӕ зӕрдӕмӕ? Хъусын. Ӕгӕр тагъд кусы. А фӕстаг заман ӕппындӕр мӕ чемы нал дӕ. Вивиан, а фӕстаг заман мӕ сӕрӕй нал хицӕн кӕныс. Цы бауыдзынӕ? Дӕ фарсмӕ чи рлӕудзӕн? Чи дӕм бауадардзӕн йӕ уӕхск? Цы йын зонын, цы? Чи зоны, кусдзынӕн, чи та. Ӕмӕ дӕм исты дӕсныйад ис? Рӕсугъд сылгоймаджы та дӕсныйады сӕр цӕмӕн хъӕуы? Уымӕй дӕр раст зӕгъыс. Уӕддӕр мӕ мӕнӕ фатер ӕнӕбалхӕнгӕ нӕй. Ӕмӕ зӕгъын, куы дзы баззайыс цӕргӕйӕ, уӕд мӕ дӕ сырх цырыхъыты зӕвӕты къупп-къуппмӕ хъусин. Ӕмӕ ма мын сау цырыхъытӕ дӕр ис. Ис, Вивиан, мӕ ус амарды фӕстӕ Иунӕгӕй цӕрын зын у, цӕй куыд разы дӕ? Кӕд дӕ раст бамбӕрстон, уӕд... Раст мӕ бамбӕрстай, раст. Фӕлӕ скуыдта ныхас ӕндӕр хатт куы аргъӕвиккам. Хъуыддӕгтӕ хорз цӕуынц. Куыд кӕсын, афтӕмӕй та уыл хорз бонтӕ ӕркӕндзӕн сымахыл дӕр. Ӕркӕндзӕн, ӕркӕндзӕн. А? Цӕй, цы зӕгъыс? Алло. Нотариус? Луизӕ. Кӕй? Луизӕ. Ма скодтон. Алло, нотариус? О, уый Ага. О, ага. О, цыппӕрӕмы. Ӕртӕ сахатыл бамбӕрстон. Фен мӕм сие. Сахат мӕм ме цӕг номӕй сдзырдта. Мадам Соте. Мадам Соте. Бахатыр кӕн, мадам Соте, фӕлӕ ма сӕ махӕн дӕр радзур, цыдӕриддӕр дын загъта нотариусы дон. Нотариус ын загъта, Стефан, дам, иууылдӕр йӕ мулк ныууагъта мадам Сотейӕн. Ома мӕнӕн Бындар! Зыбыты иунӕг бындар! Йӕ чызгӕн иу ӕвзист уидыг дӕр нӕ ныууагъта. Ӕхсӕз мӕйы дӕргъы ӕз уый цы уарзтӕй фӕуарзтон! Мӕ мӕгуыр фыд! Хъуыддӕгтӕ куы уыдысты чекбанчы. Мӕ мӕгуыр фыд куыд ӕрбамард! Мӕгуыр фыд ма цы вӕййы, ихы къӕйыл дӕ фӕуагъта. Вивиана дӕр, Луиза, Луиза рамбылдта билет. Люси. Луиза! Ӕмӕ цӕмӕн бакодта афтӕ мӕ фыд? Мӕ фыд? Йӕ бынтӕ иууылдӕр Луизӕйы ныууагъта! Луиза! Дӕ хуызӕн удхӕссӕг! Цӕмӕн бакодта афтӕ мӕ фыд Людовик? Адон иууылдӕр мӕнӕн ныууагъта. Дӕуӕн ӕдӕ мӕнӕн? Удхӕссӕг! Фатер дӕр мӕ мӕн у. Фатер дӕр. Фатер цыдӕриддӕр ис, уыдон дӕр. Кӕнӕты цы хӕдзар ис, уый дӕр. Ой, кӕнӕты хӕдзар. Нывтӕ дӕр. Иууылдӕр, иууылдӕр дӕу сты. Цӕуылнӕ худай? Люси, хъус-ма ды! Луиза, мӕсты ма кӕн, Луиза. Вивиан! Кӕд афтӕ у, уӕд ма Исты ивддзинӕдтӕ кӕнын бахъӕудзӕн ацы хӕдзары. Тынг зын ӕфснайӕн у. Удхарӕй мӕ мардта. Райдай уал Стефаны уатӕй. Йӕ паркет ын скалын хъӕуы. Дӕ Хуыцаумӕ скӕс! Уый Людовикы сӕрдӕсӕмы паркет у. Кӕдӕм ӕй калыс? Хъыррыст кӕны! Уымӕй уӕлдай Кӕнӕты цы хӕдзар ис, уый виллӕйы кӕрты цы плитатӕ ис, уыдон сӕппарын хъӕуы, сӕ зыхъхъырты кӕрдӕджытӕ зайы. Ӕз дзы цементӕй къахвӕндаг сараздзынӕн. Уӕлдайдӕр та халсартӕ, халсартӕ! Пъамидортӕ ныссадздзынӕн, асӕс пъамидорты узаргъуыд Кӕрчытӕ, бабызтӕ, гогызтӕ, кроличчытӕ дзы ауадздзынӕн, уыдон пайдадӕр сты, виллӕй дӕр тӕрых кӕндзынӕн, ставд зӕгӕлтӕ дзы ныххойдзынӕн, ӕппындӕр ӕм куы ничи цӕуа. Вивиан, Мӕ дыууӕ дамбацайы сӕ бынат куыд ссарой, афтӕ. О, фӕлӕ... О, фӕлӕ Луиза! Мадемуазель Соте! Зиан рахӕссынц. Мадемуазель Сара, Соте. Мадемуазель Соте, Мадемуазель Соте, Цыдӕриддӕр у, мӕхи нал зонын, мӕ фӕрсын. Уый ды дӕ, мӕнӕй уый. Чысыл Людо кӕй хуыдтой, уый тӕнзӕрдӕ лӕппу. Мӕнӕ ис уыцы тӕнзӕрдӕ лӕппу кӕсут. Йӕхи гуылы бын ӕндзаргӕйӕ, мардӕй хъазӕнхъул чи сарӕзта, ахӕм дзы Цы хуызы рауад? Цӕмӕн? Цы у йӕ аххос? Ӕхца. О, ӕхца! Ӕхца! Уый у хицау, ӕлдар. Уый дӕтты разамынд. Мах та йӕ фӕсдзӕуинтӕ стӕм. Ӕхца! Ӕхцаимӕ сӕрыстыр вӕййӕм, ӕнӕрвӕссон. Ӕхца нӕй, зӕгъгӕ, уӕд та нӕ цыппӕркъахыг мос рауайы. Ӕхца! Ӕхца! Уый нӕ кӕны лӕгъстӕйаг тыхджынты раз, кӕд сӕ ныххурх кӕнынмӕ нӕ былыцъӕрттӕ фӕхӕрӕм, уӕддӕр. Ӕхца! Ӕхца ныцъцъист кӕны, нӕ зӕрдӕйы цы тӕнзӕрдӕ лӕппу фӕцӕры, уый дӕр. Ӕхца! Ӕхца! Не нӕуынон фӕут ӕхца!